Timor-Leste sai nasaun be hanaran Repúblika Demokrátika Timor-Leste ka RDTL. Liuhusi dalan naruk ne'ebé la fasil, maske rai ida ne'ebé husi illa pedasuk ne'e, ho unilateralmente proklama an ona nu'udar nasaun independente husi Fretilin iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975. Iha de'it loron baluk nia laran, hetan invazaun husi Indonézia iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975. No Timor-Leste sai provínsia ida husi nasaun Indonézia ho naran Timor Timur. Situasaun ne'e la'o to'o tinan 24 nia laran. To'o iha loron 5 fulan Maiu tinan 1999, iha Nova Iorke, hamosu akordu entre governu Indonézia ho governu Portugal, ne'ebé fasilita husi Nasoins Unidas, hodi hala'o referendum ba Timor, atu nune'e povu bele deside rasik hakarak nafatin hamutuk ho Indonézia ka hili dalan ba ukun rasik an. No ikus mai Nasoins Unidas hala'o duni referendum ka konsulta populár ne'ebé realiza iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999, iha tinan 23 liubá. No ikus mai nia rezultadu hatudu katak timoroan pursentu 78,50 hili dalan ba ukun rasik an. Ne'ebé Sekretáriu Jerál ONU iha momentu ne'ebá, Kofi Annan, fó sai iha loron 4 fulan Setembru tinan 1999. No mundu rai-klaran rekoñese katak Repúblika Demokrátika Timor-Leste sai nu'udar nasaun ida iha mundu, liuhusi restaurasaun independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, iha tinan 20 liubá, ne'ebé hala'o iha Tasitolu, Dili. Husi prosesu hirak-ne'e hatudu mai ita katak Timor-Leste molok sai nasaun independente hanesan agora ne'e, la sees husi sakrifísiu husi mártires da pátria sira-nian ne'ebé balun tenke mate no rate-laek to'o ohin loron. La'ós de'it sira iha Forsa Armada, foin-sa'e, feto no mane, sakrifika sira-nia moris atu hetan de'it ukun rasik an. Oras ne'e Timor-Leste iha ona tinan 23, bainhira sura husi tinan 1999 hafoin Indonézia sai husi Timor Lorosa'e. No iha tinan 20 ona, bainhira ita sura husi loron restaurasaun independénsia, 20 de maio 2002. Katak Timor-Leste iha ona tinan 20 iha era ukun rasik an nian, maibé sei mosu problema sosiais barak ne'ebé seidauk bele rezolve husi tinan ba tinan. No husi governante ida ba governante ida seluk, problema hirak-ne'e nunka mais rezolve, maibé hetok aat liután. Problema hirak-ne'e sempre hafutar ita-nia matan, tilun no dala balun mós mosu iha ita-nia hanoin, maibé nafatin seidauk rezolvidu, hanesan problema bee moos, eletrisidade, kampu de servisu, eskola uma aat, la iha biblioteka, estrada aat, ai-moruk iha ospitál menus, irrigasaun aat. Sente ba la'ós ona buat foun iha Timor-Leste. Fenómenu ida-ne'e hanesan baibain. Timor-Leste nia governasaun durante ne'e to'o ona governu dawalu, maibé nia dezenvolvimentu seidauk la'o di'ak hanesan buat ne'ebé ema hotu hakarak. Saida mak sala ho ukun rasik an ne'e? Tinan 23 ona hamriik mesak nu'udar nasaun, maibé Timor-Leste nia povu sei kontinua halerik nafatin. Karik ita sei hein tan dékada hira? Atu misaun lulik liberta povu ne'ebé erói asuwa'in no mártires da pátria sira uluk mehi, hodi proklama rai ne'e sai nasaun independente, bele realiza. Maske nune'e, Timor-Leste labele lakon esperansa ba nia na'i-ulun sira. Tanba ukun rasik an mós lori prosesu naruk ida. Tan ne'e, esperansa nafatin iha, hodi loron ida Timor-Leste bele hamosu duni ema foun ida, povu foun ida, iha rai fohon be sama ba ne'e, rai fohon be hamriik ba ne'e, povu ida be prósperu, no la iha ema ida hamriik iha kotuk.